Já, blessaði Kalli. Hvað segirðu? Það núna aukutíman. Já, það frábært, frábært. Þannig að gætu nokkuð tilbúin bara eftir 5 mínútur. Nú, að frábært. Herru, ég legg bara á stað núna. Herru, þú verður bara tilbúin. Ég kem til þér eftir 5 mínútur. Ok, bye bye. Djöfullin maður, hvað djöfisvesen er þetta? Kjartan! Hvað þú gerir Kjartan? Pabbi, hvað þú gera? Fokkist á ruslið tunnu aftur hérna? Ha, villi sígurinn? Ég fó bara tunnuna maður, djöfisvesen maður. Nei, heyrðu, hvað er á segja hérna? Hvað gerist? Hver er þetta? Er hann svartur? Er hann svartur? Nei, svartur, ha? Nei, anskotinn! Pita! Pita! Hvað heiti ég?